D'Europäesch Mobilitéitswoch steet virun der Dier. Dëst Joer leeë mir de Fokus op den ëffentleche Raum, well et ass hei, wou mir mam Vëlo fueren, ze Fouss ginn, mam ëffentlechen Transport vun A op B kommen. Et ass hei, wou mir an all eiser Diversitéit zesummekommen. Eis gemeinsam Raim sinn wichteg fir eis Liewesqualitéit a fir eng nohalteg Mobilitéit. Loosst eis se zesummen notzen, maacht mat! Nieft der Europäescher Mobilitéitswoch gëtt et och nach aner Instrumenter, wéi zum Beispill d'Facilité pour la reprise et la résilience. Hei schafft d'EU enk zesumme mat de Memberstaaten, fir nohalteg Transportmëttel fir jiddereen zougänglech ze maachen an esou zur grénger Transitioun bäizedroen, fir dass och jidderee sech fir eng aktiv Mobilitéit an e méi gesonde Planéit asetze kann. D'Gemenge sinn e wichtege Partner bei der Europäescher Mobilitéitswoch, well d'Gemengen sinn no bei de Bierger an hire Biergerinnen a kënnen Akzenter setzen a Saache Mobilitéit. D'Gemengen ass och dru geleeën, dat d'Biergerinnen an d'Bierger sech zu Fouss a mam Vëlo beweegen, well dat bedeit net nëmme manner Stau am Trafic, mee och eppes fir eis Ëmwelt an eis eege Gesondheet ze maachen.